السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت، إليك النشور. أصبح الملك لله. أصبحنا وأصبح الملك لله تعالى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Anisykur lillah, hendaklah kito bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala. Wasykuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Hendaklah bersyukur kepado Allah jiko betul-betul kamu semboh kepado Allah. Pagi-pagi, kito pakak mari dengar Quran. Mudah-mudahan dirahmah oleh Allah, Tuhan kesian belah kepado kito, Tuhan nyanyo kepado orang yang sentiaso dengar Al-Quran Karim. Wa idza quri'al Qur'an, apabilo dibaco Quran, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabilo dibaco Quran, mako hendaklah Dengar, perhati, wa ansitu, dan tadabbur, perhati makna-makna dia, maksud dia. Deh. La'allakum turhamun, supaya kamu saat itu dirahmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Supaya kamu dirahmah. Ayat yang ke-20, 26 deh, 26, 27. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, Innallah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yastahyi, Tuhan tidak malu. Tidak malu gapo? An yadriba, bahawa Tuhan memberi perbandingan atau Tuhan memberi contoh bandingan, mathalan ma, iaitu Tuhan buat bandingan seumpama seperti nyamuk, contohnya lah. Fama fauqaha, maka atau, nah, barang hok lebih besar pada nyamuk. Jadi, walillahil mathalul a'la. Bagi Allah ni al-mathal, contoh yang tinggi. Dalam Quran ni banyak Tuhan banding, Tuhan sebut banding. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Nah, seumpama Tuhan banding kata orang yang infak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala ke harta mereka. Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim. Contohlah dah. Orang hok infak saat ni tu serupa dengan satu biji. Ambatat sab'a sanabila. Satu biji, satu butir padi tu tumbuh tubik ada tujuh tangkai. Satu-satu tangkai ada 100. 100 biji pula. Ha, tu bandingnya dia panggil. Dan ada Tuhan sebut, Tuhan banding. I'lamu annamal hayatud dunya, apa ni? Innama mathalul hayatid dunya. Hidup dunia saat ni tu, kama'in anzalnahu minas sama'. Serupa dengan hujan air turun daripada langit. Tu pun orang panggil contoh banding tu, banding Tuhan lah. Dan Tuhan sebut, "Inna ankaral aswati la sautul hamir." Tuhan banding orang hok mulut derah contohnya, kecek mulut akhlak buruk, soro derah. Maka Tuhan banding, "Inna ankaral aswati la sautul hamir." Orang seburuk-buruk soro orang tok se dengar tu, soro himar. Kerana derah. Dah Tuhan banding madu. Cuba kita tengok. Ada lalat. Innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dzubaban walau ijtama'u lah. Wa in yaslubhumudz dzubabu syai'an la yastanqidzuhu minhu, dha'ufat talib wal matlub, ma qadarullaha haqqa qadrih. Innallaha laqawiyyun aziz. Tuhan sebut, iaitu bahawa orang-orang yang duk berdoa selain pada Allah tu, nah, atau berhala-berhala yang kamu duk berdoa saat ni tu tidak menjadikan seekor lalat. Itu orang panggil jenis-jenis masal semua. Banding Tuhan nak wi nampak. Dan dalam Quran ni, ada binatang hok Tuhan sebut dalam Quran. Ada orang buat วิจัย. Ada orang buat kaji tentang orang panggil hayawanat mazkurah fil Quran. Binatang-binatang disebut dalam Quran, serupa dengan nyamuk. Nyamuk ni satu binatang yang kecil. Lepas tu pula dia di satu masa dia juga menjadi duduk dalam ระบบนิเวศ. Nah. Lepah tu pulo dio jugo, dio duduk dale ore panggil untuk nok wi balance, nok wi seimbang deh, kehidupe manusio tu jugo. Dan satu makhluk yang kecik sangat. Tapi deh, ado penyakit dan sebagainyo lah. Bawa penyakit dan sebagainyo. Lepah tu kecik. Deh, dio buleh tike turun, serok daroh manusio. Nah, jadi kalu ore buat kajie meme ajib, pelik. Deh, peruk dio, sayak dio. Nah, tu. Sebab tu ado benate-benate disebut dale Quran. Disebut zubab. Zubab ni iaitu lalak. Dan ado an-nahl, madu. Leboh madu bagi. Madu ni, lalak denge madu. Rupo serupo, tapi hok ni hite, hok ni nok meroh. Deh, hok ni banyok manfaat. Kerano ado nise madu dan sebagainyo. Sebut oleh Quran. Deh, hok ni bilo dio gi paing buat bendo tak baik, deh, mako buruk habih bare. Jadi, duo benate Tuhe sebut yang ajib, yang pelik. Deh, kecik itu makhluk Allah. Deh, lepah tu pulo, benate gajoh misal al-fil, Tuhe sebut dale Quran. Deh, kudo, wadh-dhariyati dharwa. Nah, apo ni hok Tuhe, wal adiyat. Deh, hok Tuhe sebut. Jadi, ado sebut kudo lah. Ado sebut benate-benate hok ni. Mako semuo sakni tu ado Tuhe sebut dale Quran tu ado benate kecik seperti nyamok. Deh. Dan ado hok lebih pado nyamok tu. Ado himar. Ado sebut. Inna ankaral aswati la sautul hamir. Dan ado sebut ankabut. Kalaulah kito tengok surah-surah dale, dah, ado, kalu kito tengok dale suwarul Quran. Tengok dale surah-surah Quran sakni tu. Deh. Ado, contohnyo lah Al-Baqarah. Deh, surah lembu. Lembu ni satu benate Tuhe sebut dale Quran. Dan surah Al-An'am. An'am ni benate-benate ternok. Benate serupo nge, apo ni, lemung, kuba, itik, aye, benate, deh, unto, an'am, ore panggil unto, kambing, biring, semuo tu an'am. Deh, benate-benate ternok. Dan ado sebut pulo Suratun Nahl, madu. Deh. Lepah tu pulo ado sebut An-Namlu, semuk. Semuk ni pun satu, deh, ado ore buat kajie ni, jadi umam, jadi ummah. Deh, ado semuk hok ni tu, ore buat kajie, dio ado กองทัพ dio. Dio pere, tengok kito masuk dale getoh, kito motong, ore gi motong. Ado semuk darat gi pere samo puok dio. Dan semuk sakni tu ado buat bende. Deh, contohnyo, dio ambik, tengok kito duk dale rumoh kan, dio usung nasi. Deh, bare-bare make ni kito lebih tu, dio wak gi taruh di satu tepak untuk dio make musim huje, musim gapo. Jadi dio tu umam, serupo denge manusio. Ado กองทัพ, ado หัวหน้า, ado gapo cukup lekak. Dan mayat-mayat, kalu hok mapuh sakni tu, dio akan ambik kelik. Deh, sipe mayat hok ni. Sebab tu Tuhe sebut ajib, An-Namlu. Deh, semuk. Contohnyo, suratu An-Namlu. Semuk. Deh. Lepah tu pulo ado laginyo Ankabut. Deh. Labo. Deh, Ankabut surah labo. Deh. Tu. Jadi, nah, Tuhe sebut semuo sakni tu, Suratul Al-Fil, misal surah gajoh. Deh. Jadi benate-benate hok Tuhe sebut dale Quran dan ado hok Tuhe sebut, namo-namo benate selalu dale Quran ni. Semuo ore buat, ado ore buat วิจัย, buat ปริญญาโท, buat gapo semuo ado lah, buat research. Deh, buat kajie. Kato benate ni gapo tek mukjizat dio. Deh, buleh Tuhe buat banding sakni. Sebab tu ayat ni Tuhe sebutnyo iaitu, Innallah, sesungguhnya Allah, la yastahyi, Tuhan tidak malu, an yadriba mathalan ma, bahawa Tuhan buat contoh mano-mano pun, ba'udatan, seperti, apo ni, dah nyamuk, fama fauqaha. Mako, hok lebih, hok besar pado nyamuk lagi. Maknolah no. Nah, jadi Tuhan nok royak sininyo bahawa manusio ni dale masalah bandinge Tuhan saat ni tu, Tuhan dok wi contoh dale Quran semuo saat ni tu ado duo jenih manusio. Pertamonyo iaitu mukminun, ore berime pado Allah. Yang duonyo ore kafir. Tu maknonyo, mathalan ma ba'udatan fama fauqaha. Fa ammal ladzina amanu. Mako adopun ore berime, faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Mako dio percayo dan dio tahu bahawa pado contoh bandinge, contoh-contoh bandinge ni ado hikmah. Dan ado hikmah di sebaliknyo lah. Nah, wa ammal ladzina kafaru, adopun ore-ore hok kafir, fayaqulun, mako mereko berkato, "Madza aradallahu bihadza mathala?" Apo Tuhan nok denge bandinge ni? Ore kafir ni, yo, dio akan tanyo buat main-main semato doh. Tak kiro gapo doh ore kafir ni. Doh, tak dok lepah daripado kafir saat ni tu lebih besar. Zalim, lebih besar doso pado kafir, kufur ke? Sebab tulah, nah, Tuhan, apo ni, dio buleh buat belako ore kafir. Dan Tuhan nok royak sininyo bahawa ado ni ore hok yang berime kepado Allah, dio turut semato doh. Deh. Ikut Tuhan suruh. Yo tak dok, tak semestinyo dok tanyo kato sebab tu sebab ni, dak. Supo denge kito saat ni tu, dok turut perintoh deh. Mok kito suruh lah. Ado ke ore nok tanyo, "Mek, wak apo suruh ko ni? Wak apo suruh gi beli, wak apo suruh gi wak tu, apo suruh wak ni?" Yo, kijo kito ni. Deh, bilo hubunge kito denge ibu bapok, duo perkaro, iaitu kito tak keno tanyo gapo sebab mok pok kito ni, dio tak dok niat tak molek. Deh, semuo tu cerak ado hikmah. Deh, ado hikmah. Jadi, dio tak dok bendo hok kato yo niat tak molek, tak dok. Deh, Allah Subhanahu wa Taala, "Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid." Tuhan tak dok jugo nok zalim ke hambo. Tak dok nok wak nyanyo gapo. "Wa mallahu yuridu zulman lil alamin." Dan Tuhan jugo tidok nok zalim dale alam dunio semuo saat ni. Deh. Sebab tu semuo hok Tuhan, tak kiro Tuhan perintoh kito, suruh kito beragamo denge agamo Islam. Deh, suruh kito turut Quran, suruh tiru Nabi. Semuo tu supayo kito, nok wi kito beruntung, jayo hidup di dunio dan di akhirat. Takut kito rugi. Sapa di akhirat kito rugi pulok. Deh, mako kito sesa di sano. Sedangke Allah Subhanahu wa Taala dok royak cakap doh. Kato bilo kito mati sikit lagi kok akan dibakit semula. Deh. Dan di sanolah tepat balasenyo. Tibo-tibo kito gi sano, sesa. Wujuhun yawma idzin khasyi'ah, 'amilatun nasibah. Muko kito kecut. Kerano sesa. Deh, sedih. Di atah apo yang bilo napok deh azab di sano. Dan napok azab di sano, lepah tu pulok napok nikmat kepado ahli-ahli syurgo di sano. Deh. Sebab tu Ore berime ni takdok masalah gapo. Tuhe suruh gapo, supo Tuhe royak, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia illa liya'budun, melainkan supaya mereka sembah aku. Ha, Tuhe suruh maye, maye. Maye wak po? Keno bangun pagi. Keno semaye tengoh hari. Buleh gapo? Tak keno tanyo. Keno ngaji agamo. Takdok keno tanyo gapo kalu kiro sungguh. Kerano kito, tugah kito sakni tu turuk yo ore royak. Ado hikmah di sebaliknyo, tapi hok sungguhnyo kito sebagai hambo Allah Subhanahu wa Taala hanyo seroh diri yo. Tu makno Islam. Nah, falahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Tuhe sebut, fa ilahukum ilahun wahid. Maka Tuhe kamu ialah Tuhe yang satu. Falahu aslimu. Maka Islam serohlah kepadanya. Apo hok Tuhe suruh. Wa basyiril mukhbitin. Tuhe kato cerito berito baik. Royaklah berito baik kepado ore yang tunduk kepado Allah. Mukhbitin ni ore taat pado Allah. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ore yang apabilo disebutkan Allah, wajilat qulubuhum, dio akan raso di hati dio raso takut, raso keno turut perintah Allah, beraso dio kecik, beraso kato Tuhe duk tengok dio. Dio ado perasae takut pado Allah Subhanahu wa Taala. Was-sabirina ala ma asabahum. Dan ore yang sobar di atah apo hok mereko itu keno ujie pado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut ke, was-sabirina ala ma asabahum, ore tunduk Tuhe lah tu. Sobar yo. Keno ujie apo samo. Nah, wal muqiminas salah, dan ore yang mendirikan solat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan ore yang infak daripado apo yang diberi. Yang diberi apo rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lepah tu, ore berime takdok tanyo apo. Ni ado setengoh, hai, ngaji wak apo agamo? Doh ado setengoh, maye wak apo? Poso wak apo? Tanyo. Hok tanyo tu selepah pado tu doh. Doh, kerano tugah kito di atah dunio ni ado duo. Apo sayo dok sebut sokmo. Tugah pertamo, tugah mengabdikan diri kepado Allah. Apo maksud kito mengabdikan diri? Makno kito jadikan kito sebagai hambo Allah Subhanahu wa Taala. Apo sajo hok Tuhe perintah, Tuhe suruh kito buat yo lah. Nah. Ha, yang keduonyo, tugah istikhlaf, khalifah, sebagai khalifah, sebagai pengganti Tuhe di muko bumi, supayo kito melaksanakan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Ha, itulah sajo tugah tunggu terimo amanoh bumi semuo sakni. Kalu kito duk dale rumoh kito, mako amanoh kito tu tanoh kito, rumoh kito, keluargo kito, anok bini kito, semuo tu amanoh kito. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal. Tuhe tawarkan amanoh kepado langit, bumi dan bukit-bukau. Fa abaina an yahmilnaha. Mako semuo itu enggan, tokse pikul lah. Nah, wa asyfaqna minha, dak bimbe. Wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahula. Lepah tu manusio pikul, kito pikul, jadi amanoh kito ado. Nah, amanoh kito, tanggungjawab. Nah, melaksanakan perintah Tuhe dale rumoh kito, luar rumoh kito, dale pado diri kito, anok kito, keluargo kito, adik-beradik kito, semuo tu kito ado tanggungjawab. Al-mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Ya, ore berime lelaki perempue jadi wali setengoh kepado setengoh. Maknonyo ado tanggungjawab. Dan setengoh kepado setengoh. Tu ore berime. Ado apo bilo Tuhe suruh kok? Nah, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Tengok. Hok Tuhe sifat dale Quran ke, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah. Semuo tu berime pado Allah. Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, berime pado malaikat, rasul-rasul, la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Mereko itu tidok bezo di antaro rasul-rasul. وقالوا سمعنا. Mereka itu berkata, سمعنا, kami dengar. سمعنا, kami dengar, وأطعنا, kami taat. Deh, ikut. Tu perangai ore Isle. Deh. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. Duk cari keapune Tuhe. غفرانك ربنا. Mano keapune Tuhe weh? Deh. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. Tengok, dio berdoa lah tu. Tuhe sebut dale Quran ore berime, sifat ore berime. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Ore-ore duk sebut Tuhe sokmo. Dale keadae berdiri, menyetok, tidur, على جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Nah. ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Duk pikir, nak bare hok Tuhe buat gapo semuo. Lepah tu berdoa, ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. Ya Allah, sesungguhnyo, nah, kami ni, nah, ربنا, sesungguhnyo, إنك من, ore hok Engkau memasukke nerako, فقد أخزيته, maka Engkau menghinokan dio. وما للظالمين من أنصار, dan tidak ada bagi ore zalim itu penolong. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Ya Tuhan kami, nah, sesungguhnyo kami dengar ore duk menyeru, ore duk ajok kepado berime pado Allah. فآمنا, maka kito percayo pado Tuhe, seroh bulat-bulat. فاغفر لنا ذنوبنا. Maka apunkanlah doso-doso kami, ya Allah. وكفر عنا سيئاتنا. Nah, dan tukarkanlah, kafarahkanlah doso-doso kami semuo saat ni. Kami taubat, tukar jadi kebaike. Kifarah, apung doso-doso semuo. وتوفنا مع الأبرار. Dan matilah kami bersamo ore-ore yang baik. ربنا وآتنا, ya Allah, berilah kepado kami. Nah, ما وعدتنا على رسلك. Bare hok Engkau janji di atah rasul-rasul Engkau. Nah, ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Jange Engkau hinoke kami di hari akhirat. Sesungguhnyo Engkau saat itu tidak menyalahi janji. Duk berdoa lah tu ore berime, takdok kiro gapo, yo buat yo. Deh, soale kito, kito takdok kato, keno sebab tu, sebab ni. Banyok ore kade-kade saat ni tu. Keno Isle lah tu. Keno Isle lah ni. Keno buat tu, keno buat ni. Lah, demo jadi gapo? Demo jadi gapo? Keno duk tanyo gitu gini gapo semuo, demo jadi gapo? Ha, tu. Ha, insya-Allah lah, puak-puak kito semuo tu minto pakat-pakat share. Ha, banyok, pakat share banyok, insya-Allah. Kemudie pulo kalu ado nok berkongsi ilmu, deh, mako tulihlah, beraso nok wi hurai, deh, ha gapo buleh, tok semestinyo soale lah. Ha, kito pakat kongsi ilmu, ado nok tanyo, ado beraso tok pehe di mano, mako sayo, apo hok sayo buleh royak, sayo nok royak lah. Ha, kalu hok takdok buleh royak tu, kito royak nanti, royak esok, tak tu lah. Kade-kade terlupo lepah doh tu, demo takdok tanyo, kan dok doh. Ado jugo. Itulah lebih kure. Nah, tu makno فيعلمون أنه الحق من ربهم. Ore berime ni dio yakin kato itu adalah benar perkaro Tuhe suruh. Nah, dan banding dale Quran ni, Allah, hebat. Banding dale Quran. Nah, sayo satu ayat hok sayo kito buat banding, Tuhe sebut, فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Kito tengok ayat tu ke? Deh. Allahu Akbar. Tuhe sebut, فاذكروا الله. Ingatkanlah kepado Allah, كذكركم, serupo denge kamu ingat, آباءكم, bapok-bapok kamu, أو أشد ذكرا, atau lebih kuat lagi daripado ingat, deh, kepado ibu bapok. Kito, Tuhe sebut lah tu, kito sebut makno فاذكروا الله كذكركم. Makno kato kito sakni tu, Tuhe suruh kito sebut namo Tuhe sajo ko lah no. Suruh ingat. Makno yo lebih luah pado tu lagi. Tuhe nok wi kito ingat masalah perhubunge kito nge ibu bapok. Perhubunge kito, alaqah kito, hubunge kito nge ibu bapok. Deh, contoh je masalah keikhlase. Masalah ikhlas ni, bapok terhadap anok dan anok terhadap bapok. Pok ni deh kito sebagai bapok. Sayo ado anok, setengoh demo ado anok. Deh, kito tak dok pikir po kali kito duk kijo letih penat gapo gak tu gak ni. Duk nok wi demo buleh make yo. Deh. Tak dok duk pikir kato, kito susoh dak apo. Deh, anok kito sakit sehari pun kito wak gi kito tak jam doh nok wi yo duk susoh duk gapo. Deh. Nok oyak kato kito ni, hati kito ni. Nah, rohmah, kesie belah, ado peraso kasih saye kepado anok-anok kito. Lepah tu Tuhe sebut, fadhkurullah. Hendaklah kamu ingat. Ingat Tuhe sakni tu. Nah, kazikrikum, supo denge imu ingat Tuhe. Makno lah nu. Kalu sayo baris sakni, insya-Allah taufik kito semuo ingatlah Tuhe ni deh. Allahu Akbar. Ado ke Tuhe nok wak nyanyo hambo dio? Kalaulah kito kato, kalaulah ibu bapok setaro tu, kalaulah ibu bapok tu kasih saye kepado anok setaro tu, kito ni, Tuhe kato, "Fadhkurullah kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." Supo mu tengok, mu ingat ke anok mu tu. Seolah-olah tu, kito sebagai pok, kito saye pado anok. Kito nok wi make pado anok, nok gapo pado anok semuo ke. Kasih begitu lalu. Allah Subhanahu Wa Taala, nah, lebih pado tu lagi. Nah, wa huwa arhamur rahimin. Tuhe ni, iaitu hok yang paling rohmah sekali. Lepah tu lebih pado tu lagi Tuhe saye kitonyo. Tuhe kasih kito. Nah, tapi kasih buke makno kato tak uji. Mok kito. Nah, mok kito supo tu jugo. Buke makno tu yo kasih sakni yo tak cubik kito, yo tak murih kito, tak maroh ke kito, dak. Tapi ado bezonyo, iaitu keikhlase dio. Keikhlase dio sakni tu, maknonyo yo tak dok sikit habuk niat tok molek yo. Lepah tu kito pun tok beraso. Kalaulah ibu bapok kito murih setaro mano pun, gode pun, kito tak beraso mugo yo hubunge nge kito. Neh, dio beranok ke kito. Dan supo tu jugo kito terhadap ibu bapok. Mok pok kito suruh gapo semuo, adokoh kito nok mitok bayar upoh dan sebagainyo kalu dio suruh? Tak dok. Kerano keikhlase kito terhadap ibu bapok sakni tu cuci bersih hubunge, buke hubunge nge ore, hubunge ibu bapok. Ha, tu makno Tuhe sebut, "Fadhkurullah kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." Deh. Ha, tu di antaro makno maksud. Deh. Tapi, wa ammal ladzina kafaru, adopun ore-ore hok kafir ni, ore hok tak berime, ore tak percayo kepado Allah, fayaquluna madza aradallahu bihadza mathala. Mako mereko berkato, apo Tuhe nok denge banding contoh ni? Ore kafir ni, yo tak kiro gapo dak doh. Deh, yo tak percayo kepado Allah. Nah, bilo tak percayo pado Tuhe ni, dio buat main-main. Deh, ha, dio buat main-main, dio tanyo, "Hai, geno gitu, geno gini." Mace-mace. Poso wak po, semaye wak po. Deh. Ha, tu. Letih, penat, gapo semuo. Yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsira. Nah. Dio kato sini, ore kafir sakni tu, nah, mereko ake tanyo di atah jale buat main-main, sebab gapo buleh Tuhe buat bandinge denge nyamuk, lalat, labo, Tuhe sebut dale Qure. Deh. Mako Tuhe kato gapo? Bandinge ni yo panggil, yo ado hidayah, ado suwar bayaniyah yo panggil, suwar. Suwar ni ado buleh gamba gapo hok Tuhe wi sakni. Dan ado hikmah, dan ado hidayah, taujih, dan ado ujie. Maka ado di antaro mereko hok Tuhe menyesatkan dengan sebab contoh-contoh sakni kan dio tak perhati. Bilo tak perhati gak, neh, dio tak tahulah. Dan ado setengohnyo, iaitu, ويهدي به كثيرا, dapat petunjuk banyok. Tapi وما يضل به إلا الفاسقين. Tapi tidak menyesatkan dengannyo melainkan ore fasik jelah. Ore fasik. Gapo ore fasik? Ore fasik ni ore hok berdoso besar. Ore hok tidak turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tu ore tu ore fasik lah. Hok Tuhe sebut belake tu adalah, nah, الذين ينقضون عهد الله, iaitu ore yang, nah, membatalkan janji Tuhe. Tu insya-Allah kito sambung esok pulok lah. الذين ينقضون عهد الله، صدق الله العظيم. Kito tengok soale pulok lebih kure. Allahu Akbar, apo khabar semuo tu deh? Sihat belako deh, insya-Allah. Gitulah dunio ni. Dah, dunio ni setaro ni lah. Deh. Dunio ni, dah, tekoh kito sene, sihat, duit do, raso supo tok mati. Deh, taro tu lah dunio. Bilo sakit, takdok kato duit, harto, tidak boleh manfaat sikit pun. Tu dunio. Ado banyok mano pun. Dah. Itulah. Semoga doktor sihat, insya-Allah. Ni wi sale semuo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Solat sunat qabliyah, ba'diyah pada hari Jumaat, bagaimana niatnya? Dah. Mulo-mulo sekalinyo itu semaye sunat qabliyah dan ba'diyah hari Jumaat ado ke dok? Ado sebut dale kitab fiqh tu bahawo sunat qabliyah, ba'diyah ado seperti biaso. Dah, ado sebut dale kitab Fiqhul Manhaji, ado kitab-kitab tuo supo tu lah. Dale mazhab Syafi'i ado semaye sunat qabliyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernoh tinggal semaye sunat 12 rakaat setiap hari paling kure lah. Deh. Semaye-semaye sunat qabliyah, ba'diyah, Nabi tak tinggal. Nah, setiap hari ado hadis. Tapi ado setengoh ni, sedaro-sedaro kito, pehe baru ni, deh, dio kato takdok. Wahabi lah. Deh, Wahabi ni tak semaye. Semaye tahiyatul masjid sajo bilo mari. Tu pun ado setengoh-setengoh tempat hari tu be sekali je. Deh, mari duk tunggu cokong, tak tahu tak nok be bilo. Deh. Kerano dio nok turut sunnah Nabi hok sah, dio kato. Wallahu a'lam lah. Tapi yang penting kok, nok royak tu sunat ni takdok. Sebenarnyo, deh, di sisi dio lah, di sisi apo ni, mazhab Syafi'i dan mazhab lain tu adolah sunat-sunat qabliyah dan ba'diyah. Sunat qabliyah, sunat sebelum daripado semaye Jumaat dan sunat lepah semaye Jumaat. Nok niat lah no. Niatnyo aku semaye sunat qabliyah kerano Allah Taala. Sunat sebelum. Ado apo? أصلي سنة الجمعة. Aku semaye sunat Jumaat قبلية لله تعالى. Aku semaye sunat Jumaat qabliyah kerano Allah. Kerano hari Jumaat tu ado semaye sunat qabliyah. Dan lepah sunat ba'diyah, aku semaye sunat dan ba'diyah lepah Jumaat kerano Allah Taala. Dan nyok tu sahajo. ركعتين, duo rakaat. Pakat semaye lah. Deh. Kerano semaye ni ore panggil digalak ibadat ni. Tuhe suruh banyokkan ibadat ke. Deh, suruh kito banyokkan ibadat. Sebab tu semaye lah. Deh, gi semaye tahiyatul masjid, semaye sunat duo rakaat. Alhamdulillah. Ni wi sale, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ni soale napok takdok mano ni deh. Assalamualaikum, adakah ayat وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون gharad, tujuan? Ni ore ngaji-ngaji kitab tu yo ado lah. La ليعبدون tu la للتعليل, la للعلة. Maknonyo Tuhe buat kito ni kerano suruh kito semoh tu ko, atau Tuhe buat kerano gapo? Deh. Yo ado ore panggil dale bab akidoh ni, bilo kito ngaji bab akidoh, adokoh, deh, Dale istilah bab akidah ni, adokoh Tuhe buat atau Tuhe suruh apo sajo, Tuhe buat alam ni ado gharad? Deh, ore panggil illah ghaiyah. Dah. Lepah tu pulo ado al-ba'ithah, al-illah al-ba'ithah. Al-illah al-ba'ithah ni maknonyo sebab hok yang menolok, mendorongkan Tuhe supayo buat. Ha, dale bab ni sini ni ulamo tidok panggil lil illah, lil ta'lil, kerano tu dok panggil lil hikmah. Deh. Lil hikmah maknonyo, wa ma khalaqtul jinna wal insa, aku tidok jadikan jin manusio illa liya'budun, makno melainkan supayo hikmahnyo semboh kepado aku atau mentauhidkan aku. Itu. Deh. Ha, makno sebab mustahil Tuhe ni ado, nah, al-ba'ithah al-ghaiyah atau al-illah al-ghaiyah. Illah ado gharad. Nah, iaitu ado bendo hok yang dorongkan Tuhe. Kerano kalu Tuhe ado dorong, makno Tuhe tok bebah. Dipakso Tuhe. Mako bilo dipakso Tuhe, bendo tu mustahil. Deh. Ha, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tuhe Maha Suci pado apo manusio sifat. Kerano Tuhe laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir. Tuhe tok serupo manusio, tok serupo denge makhluk. Maha mendengar dan Maha melihat. Deh, sebab tu hok ayat-ayat hok memberi waham bahawo ado illah, iaitu ado tekane kepado Tuhe ni. Deh, situ tu, la situ tu, tidok dipanggilkan la saat ni tu la lil illah, panggil la lil hikmah. Deh, makno hikmah supayo mereko semboh Allah. Kemudie hikmahnyo bilo mereko semboh Allah, mereko akan diberi balase. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Tuhe akan cade kepado mereko pahalo dan balase yang besar di akhirat esok. Ha, situ ialah hikmahnyo. Nah, ha, tu. Tuhe takdok perlu sikit habuk tengok maso Covid. Dan kito tengok dale dunio ni, ore ado dekak 7,800 juto, hampir-hampir 8,000 juto doh lah ni. Ore Isle hanyo ado hampir-hampir 2,000 juto. Dah, atau 1,800 juto. Pak ore sore lah kalu kiro kok. Lepah tu ore Isle sendiri pun buke semuo semaye pun. Dan ore hok ado dale dunio ni, banyok mano hok derhako pado Tuhe, takdok apo, tidok menjejaskan. Nah, ya ayyuhan nas, kamu hai manusio, antumul fuqara'u ilallah. Puok mung lah berhajat pado Tuhe. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Nah, mako Tuhe Maha Kayo. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Mako jiko mereko tu berpaling, tok seh turut perintah Allah. Nah, mako katokanlah, cukup kito ni denge Allah. Nah, di atah Tuhe ni kito tawakal dan wa huwa rabbul arsyil azim. Tuhe ni milik arasy semuo ni. Alam atah, alam bawoh, semuo di bawoh Tuhe belako. Lepah tu Tuhe tok perlu sikit apo pun kepado manusio. Manusio yang perlu kepado Allah. Nah, ha, takdok. Nah, manusio ni, nah, ha, dio perlu kepado Tuhenyo. Tuhe takdok apo. Tengok lah ni Covid, demo pakat berhenti semaye jemaah. Kak setahun lebih doh. Berhenti ratik, semaye ratik. Deh. Ha? Jejah ke? Takdok jejah ke apo Tuhe. Deh. Ha, Tuhe Maha Kayo. Ha, itulah. Manusio duk wak mai ibadat, takdok banyok leh, hok lain lagi. Hok duk buat maksiat banyok lagi. Takdok gapo Tuhe. Assalamualaikum Bapak, adokoh ahli syurgo terlebih elok daripado Nabi Yusuf? Ahli syurgo ni adokoh lebih elok, lebih jangok, lebih comel, lebih gapo? Dale syurgo ni hok yang penting Tuhe sebut fiha. Nah, ma tashtahil anfus. Nah, bare hok diingin oleh diri, wa taladzdzul a'yun, dan bare hok disedak tengok oleh mato. Dan Tuhe sebut, nah, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Bagi ore yang Ihsan, buat molek, al-husna, syurgo, wa ziyadah, buleh tengok Tuhe. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mereko itu muko tak kecut, tak napok sedih, tak napok kering. Wujuhun yawmaidzin nadirah ila rabbiha nadhirah. Muko dio bersinar. Tub'atsu ummati yaumal qiyamah uratan muhajjalin. Apo ni, ghurratan muhajjalin. Dibakit umat aku hari akhirat esok muko cerah jangok. Dan Tuhe sebut, wa ammal ladzina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Muko mereko itu jugo muko putih cerah, jangok, come. Nah, pah tu come setaro mano? Come setaro mano sakni tu tengok. Ado, tapi semuo tu come. Semuo sakni tu jangok, semuo sakni tu mudo, semuo sakni tu mewoh, semuo sakni tu, nah, duduk dale keadae sene, semuo salah tu. Wallahu a'lam lah, setaro mano doh muko dio. Nah, tu. Nah, di akhirat nanti, insya-Allah ore-ore yang buat amal, rajin ambik semaye, Nabi royak. Ado ghurrah, nah, muhajjalin. Nah, ado bersinar muko, tange gapo semuo. Nah, yauma la yukhzillahun nabiyya walladzina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Cahayo dio tu napok muko jeroh jangok. Lah tu, Tuhe royak. Nah, yaquluna rabbana atmim lana nurana. Mereko itu berkato mitok Tuhe sempurnoke cahayo-cahayo dio. Ha, tu. Wallahu a'lam. Deh. Assalamualaikum babo dan sahabat-sahabat semuo. Suaro sangat sering pagi ni, alhamdulillah. Jadi pagi ni maso gagoh pado maring lah. ท้ายปีอิสลามและ ต้นปีอิสลามจะต้องทำอามัลอะไรบ้าง Awal tahun, akhir tahun Isle, awal tahun Isle, wak gapo tek? Baco doa, dio ado doa, doa ni sayo tak ingat. Deh nanti, esok deh. Deh, esok ni sayo nok bawok doa. Deh, mogo kito ado 2-3 hari lagi deh. Ha, doa ni lepah maye asar ore baco, doa akhir tahun. Lepah ngorek, sudoh maye ngorek gak sambil-sambil berdoa denge berdoa lain, mako bacolah doa awal tahun. Itulah sajo yo. Deh. Ha, tu. Deh. Ado doa lah lebih kure doa. Deh. Nok mitok Tuhe sakni tu jadi, tahun depe sakni tahun yang lebih baik. Bertamboh ibadat kepado Allah. Gi kok tu yo kito ore Isle nyo. Pah ado gapo lagi? Tak. Nah, itulah lebih kurenyo. Dah. Amal ibadat hok tu lah lebih kurenyo. Lepah tu hok lain lagi sayo pun tak tahu lah. Nok wak ko lain lagi. Bismillah. Kito ni ibadat hok sokmo ni hok kito istiqamah yo. Dah. Ado mak naik tahun baru ni contohnyo lah. Deh. Tok semestinyo gi dibuat pado hari tahun baru tu atau akhir tahun tu. Hok yang penting lepah pado tu kito lebih baik. Dah ado perubahe. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuhe tak uboh sikap satu kaum melainke mereko tu uboh. Kito uboh diri kito lah. Kalulah tahun baru ni, deh, semaye fardu, semaye sejik sokmo contohnyo lah. Pah Covid ni gak, ha, kito semaye sejik sokmo. Ore tino semaye waktu sokmo. Semaye sunat qabliyah, ba'diyah sokmo. Deh, poso sunat Khamih. Poso Asyura ni kito poso. Nah, lepah tu pulok kito buatlah amal-amal hok yang baco Quran setiap hari, baco azkar, baco doa, bangun male, tok biaso bangun male, bangun male, gitu yo. Tu amal hok Tuhe kasih. Buke nanti kito ni wak awal tu, lepah tu hok belake tak dok wak leh itu. Apo-apo ore kan, bule poso kan, oh, wak. Lepah tu lepah poso tak dok wak, tak keno. Kito nok bule poso, kito wak lepah dah tu kito jugo istiqamah. Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Amal hok yang paling kasih kepado Allah tu adwamuha, hok lebih kekal, wa in qalla, hok lebih istiqamah, lebih tetap kito wak sokmo. Kalu sikit tak apo. Innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnyo ore hok kato Tuhe kami tu Allah, tsumma istaqamu. Kemudian mereka istiqamah. Penting dalam Islam istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dah Tuhan sebutnya iaitu akan turun malaikat saat itu ilham supaya dia tak takut mati, tak akan sesa di akhirat, tak sedih. Dan akan dapat berita gembira dengan apa yang dijanji mereka ketika mereka duk buat amal di dunia dulu. Ha, ya gi kok tu. Sebab tu amal dalam Islam ni lebih pada istiqamah. Lebih pada kita buat sokmo. Deh. Kita kena pehe situ. Jangan duk pehe kata, ha, ni kita buat amal musim. Bukan. Deh. Ha, musim masa rajin. Dah lepas dah tu pun sebab tu kita orang Islam. Nah. Ha, tu. Deh. Ha, Nurislah. Dah, ส่งดาว, terima kasih. Empat Putera Budiman minta pandangan baba ada ustaz di Gunung, di Ganung ni kata basuh baju dengan mesin basuh tok suci sebab masa nok bilas deh atau nok sire dah, dia tutup tudung lubang, keluar air dulu baru dia masuk air. Maka air tok keluar dulu, maka air dalam mesin jadi mustakmal. Maka lebih baik kita bilas di luar deh, atau kita sire, sire. Jadi gini, Empat Putera Budiman daripada Teganung, saya nak royak gini deh. Basuh dengan mesin telah difatwa oleh Darul Ifta Mesir bahawa cuci dan bersih boleh digunakan untuk solat. Itu poin mula-mula. Bukan saya fatwa, Darul Ifta Mesir. Sidang fatwa di Mesir, ulama Mesir. Fatwa kata sah, suci, bersih. Kerana apa bersih? Ya asal gini, asal kita basuh ni, kena tengok kain. Kalau kain kita sana kain suci, maka tidak jadi masalah. Kain tidak najis. Tak ada kena kecing, tak ada kena gapo. Kain suci tapi kita basuh daki sahaja. Deh, nak wi bau sedap sahaja. Maka itu ittifaq. Sah. Deh, tak kira turun sabun sekali dua kali, tak ada masalah situ. Yang kedua, masalah air cemar atau orang panggil kain cemar. Kain cemar dengan najis, ada tahi anak atau ada kecing anak. Deh, kain baju anak. Maka bila kita turunkan air, mesin turun, mula-mula sekali ni, maka dia capur habis najis. Cemar habis. Dia basuh, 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 dia buai. Bila buai sat ni tu, air sat ni tu, apa ni, dia buai semua, baju tu masih duk kali lagi. Air turun kali kedua, orang panggil air hok turun bekas najis. Maka dia basuh, basuh, basuh pulak, dia buai. Air turun bekas najis ni tak cuci lagi. Air yang tiga pulak, dia buai pulak. Dia pulah, dia buai pulak, maka turun yang tiga. Turun yang tiga sat ni, deh, air nak buai air najis, orang panggil. Maka air tu bukan air mutlak lagi. Maka dia buai hok tu. Bila buai hok tu, maka air yang tiga sat ni dia tak boleh lagi. Dia kena air yang keempat atau yang kelima, baru tak apa. Ini dalam mazhab Syafi'i. Jadi ustaz yang mengatakan, deh, memang betul lah. Hok tu mazhab Syafi'i. Tapi dalam mazhab Hanafi, sah. Kita cucikan air, air hok mula-mula, dia tubik air yang kedua tu, orang panggil air capur, air yang tiga tu buai, air buai najis. Maka dah cukup dalam mazhab Hanafi, tak semestinya guna air mutlak. Dalam mazhab Syafi'i, nak cuci semua kena guna air mutlak sebab kena sire. Memang betul lah dia royak gitu. Itu mazhab Syafi'i. Dan mazhab Hanafi tidak. Kemudian, Darul Ifta Mesir ni, nah, dia kata, hok saya baca lah, dia kata, benda ni, oleh kerana mesin sat ni tu kadang-kadang dia cuci lebih daripada kita lagi. Kita basuh dengan tangan, cuci dia lagi kadang-kadang. Deh. Kemudian dia cuci, dia lebih cuci pada kita lagi. Sebab itulah, dan dia kata pakai mazhab Hanafi lah. Kerana itu untuk kemudahan, deh. Ha, kemudahan kita lah. Kito sebagai ore Isle, Tuhe wi mudoh ke, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Tuhe tidok menjadi kesempite. Dan lo ni, ore ni, ore panggil baju yo banyok yo beli ore lo ni. Dio bubuh-bubuh yo gi kijo pagi. Kelik pete dio jemo nyo. Deh. Ha, tu. Sebab itulah ulama dan ustaz Mesir fatwa kato soh dan bersih, suci. Itu cukup. Deh. Ha, kito pakai tu lah. Pakai bendo ni ore panggil bendo biaso sajo. Deh. Ha, tengok. Bilo khilaf ke? Khilaf ulama rahmah. Ikhtilaf ulama rahmah. Khilaf ulama saat ni tu jadi rahmah. Nah. Sebab tu dale mazhab Hanafi kato, kito nok cuci saat ni tok semestinyo kito keno pakai air mutlak hok yang keempat, yang kelimo dok. Dan biaso enjin mesin ni yo tigo kali. Itu sajolah. Deh, yo tigo kali lah, biaso 46 minit. Deh, atau 50 minit. Ha, tu. Ha, itulah sajo. Insya-Allah, empat putera budiman, tok keno pikir kito, bilo ado ulama kato soh, mako kito turut hok tu yo. Takdok keno dok gi tanyo ore lain doh. Deh, kerano tanyo tu menyusohke kito. La tas'aluna 'an asyya'a in tubda lakum tasu'kum, wa in tas'alu 'anha hina yunazzalul Qur'an tubda lakum 'afallahu 'anha wallahu ghafurur rahim. Maso Nabi tok se wi tanyo banyok sangat ke. Deh. Ha, bilo ado ulama kato buleh, mako bulehlah, sudoh. Deh. Ha, tapak buke bab ibadat ni, tapak basuh yo. Deh, insya-Allah. Kito kade-kade lebih menyusohke. Ado setengoh demo ke, ha, supo denge gula. Gula daging misal. Kato setengoh tu ado mazhab. Deh, kato tok soh ke kalu keno basuh ke, keno gula tu. Kerano dimaafke make, tidok dimaafke masalah cuci saat ni. Tapi mazhab Maliki ke apo, takdok masalah ke apo ni. Jadi susoh ke gitu, bendo-bendo kecik-kecik gini. Ha, kito bermazhab Syafi'i, tapi ore panggil dale bab masalah bendo ni ore panggil bendo hok realistik. Maknonyo bendo hok yang waqi'i, hok yang berlaku lah tu sungguh. Sebab enjin kito nok gi wak empat kali lah, nok kito boh, boh, boh. Pah yo pisi sendiri dio. Lepah tu kito kelik, kito kage doh. Nah, kalu kito kace pun, nah, jadi susoh, jadi gapo semuo. Ke dale keadae, ado ulama yang mengatoke buleh. Ha, itu yo sajo. Jadi susoh lah. Ha, tu. Pah kito kato masalah gula contohnyo. Gula hok ni tu, ado setengoh kato, ha, kalu gula keno, gula daging, keno kito tok leh maye. Nah, banyok mano ore hok kenonyo. Nah, keadae ado mazhab yang mengatoke tak apo, mazhab Maliki, tak ado masalah ke apo. Nah, ha, mazhab Syafi'i sendiri pun, contoh kito kato masalah jual beli, buke semuo ore akak anok kito gi beli, budok kecik-kecik gi beli ke apo semuo ke, bai'ul mu'atat. Nah, ha, beli apo sajo bendo takdok piyo akak sore habuk. Nah, bendo-bendo ginilah. Nah, ado dale mazhab Syafi'i tu sendiri menghukumke kato buleh selepah daripado ore duk pakai lah tu samo istihsanan ore panggil. Ha. Dikiro kato jadi molek doh lah. Deh, ha, gitu. Wallahu a'lam. Insya-Allah buleh tenang, tak ado masalah. Deh. Salam babo. Macam mano caro apabilo kito masuk untuk nok solat berjemaah, tok ime doh tahiyat akhir lepah takbiratul ihram. Deh. Kito turun terus atau keno takbir sekali lagi sebelum turun duduk bersamo imam? Ha, ni. Ni ore panggil ore masbuk. Ore masbuk, ore hok tok masbuk, ore hok tok sempat nok berdiri kali nge imam, ore hok tak ado rakaat dan sebagainyo. Bilo kito mari dale keadae tok ime duduk menyetok tahiyat akhir doh, mako kito keno takbir dulu. Allahu Akbar. Takbir keno qiyam. Jange Allahu Akbar turun selalu. Bilo kito takbir turun selalu, mako tok soh semaye kito kerano kito tak ado qiyam. Qiyam ni rukun semaye. Takbiratul ihram, niat, qiyam. Deh. Bilo kito takbir Allahu Akbar, mako kito keno qiyam, kito tetap dulu, tomakninah dulu. Baru kito turun. Turun saat ni tu keno takbir dok? Takbir tu panggil takbir intiqalat. Itu sunat. Kito turun selalu pun tak apo. Tapi lebih afdalnyo Allahu Akbar. Deh. Ha, turunlah. Deh. Ha, kerano kito nok turun. Deh. Allahu Akbar. Allahu Akbar, turun. Deh, kerano kito nok pindoh. Ha, turun duduk di tepak tok ime. Deh. Nok duduk bersamo nge tok ime saat ni tu. Ha, supayo kito takbir Allahu Akbar, rukuk Allahu Akbar. Kito rukuk sekali lagi. Deh. Ha, kito nok pindoh, ore panggil, nok pindoh kepado satu rukun pado satu rukun. Deh, diri kepado rukun yang lain. Dio ado intiqal. Deh, walaupun kito saat ni kito takdok kato pun tak apo. Hok yang penting takbiratul ihram, hok tu hok wajib. Allahu Akbar. Lepah tu turun selalu, takdok apo. Deh. Ha, itulah sajo. Wallahu a'lam. Bagaimana lafaz dan azan ketika wabak tak boleh solat jemaah di masjid? Bendo ni banyok siroh yang datang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah tak ado. Kato as-salah fi buyutikum. As-salah fi buyutikum. Doh ado jugo kato. Nah, lepah tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ado setengoh riwayat. Ado hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepah dah tu as-salah fi buyutikum. Sebut lepah dah tu. Ado jugo. Banyok bendo yang sampai. Deh. Ha, tapi la ni alhamdulillah semaye jemaoh ni ore jemaoh belako. Jemaoh buleh di belako. Deh, semaye belako. Deh, penyakit ni yo keno ado, keno cari caro lah kan, keno ado cil, keno ado mask. Deh, kerano kito nok kato tak semaye tak buleh pun, kok Seven, kok mano tu penoh cik masuk apo tu lah jugo. Itu pun paka mask, paka gapo jugo lah. Ha, cumo ore panggil semaye Jumaat saat ni tu, nah, ado, deh, semaye Jumaat ado lah. Deh, kerano tak leh nok semaye lagi, kerano takut kluster rama tu yo. Yo rama semaye Jumaat kan. Assalamualaikum pagi. Assalamualaikum Abah, เสีย ลูกชายไป จะ 4 เดือนแล้ว บาบอพูดถูก อัลลอฮ์ไม่ให้บททดสอบที่หนักเกินกว่าที่บ่าวคนหนึ่งจะรับมันได้ อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ Yolah. Deh. Ni uji anok. Anok mati ni Allah, deh, anok ni takdok doh lah. Uji ye takdok doh ore panggil. Deh, yo kalu sakit gapo yo baik kito lagi. Seolah telah tu. Deh, anok ni takdok doh. Yo takah hati kito. Deh, takah hati kito. Sayo semaso anok sayo aksiden 2 tahun dulu lah. 2 tahun lebih lah. Deh. Sayo duduk hospital dekat-dekat 2 bule. Tak leh kelik. Kelik mari tengok, yo tak kaba lagi tekoh tu. Aksiden, tak kaba. Deh, tak kecek, tak gerok. Hok gerok tu duk sepak kaki gedung. Gedung supo nga lekak gitu. Supo tu tak kaba apo. Deh. Lepah tu kito ni bilo kito kelik, napok baju dio, tubik air mato. Napok sika dio, tubik air mato. Deh, bini kito, isteri kito pulok mengesok, tuyuk sungguh-sungguh. Deh, menggogok. Nah, anok ke, takah hati. Deh, sebab itulah ujie anok ni ujie besar lah. Deh, insya-Allah Tuhe akan ganti yang lain dan kito berdoa semoga Allah Taala tempatkannya di tempat yang baik dalam syurga Allah. Deh. Ado hikmahnyo, ado hikmah. Ha, deh, sobarlah. Deh, sayo pun takziah lah kepado Nurmalatih deh, sobar insya-Allah. Ha, tak apo deh. Ha, nok wak lah mano. Ha, Tuhe akan, apo ni, ado hikmah Tuhe insya-Allah. Ha. Salam Babak. Apa yang dimaksudkan syirik kecil? Syirik khafi. Nah. Ya ada syirik akbar dan ada syirik asghar. Hari ni jadi nok batuk sikit dah, mohon maaf dah puok kito semuo. Jadi syirik ni, kito keno ingatlah bahawa Tuhe sebut, "Inna syirka la zulmun azim." Nah, syirik saat ni tu ialah la zulmun azim, iaitu doso besar lah. Nah. Lepah tu yo ado jenih-jenih syirik ore panggil. Dah. Syirik sakni tu, iaitu ado syirik i'tiqad, syirik pado perbuate, syirik deh. Ha, syirik i'tiqad ni pegange yang saloh lah. Deh. Pah tu pulok ado syirik zahir, syirik khafi. Syirik zahir sakni tu semboh berhalo lah. Deh, pege kato ado yang lain selain pado Allah Subhanahu Wa Taala. Ado syirik khafi. Syirik khafi ni, deh, supo nge besupoh denge yang lain pado Allah. Syirik jugo. Deh, semeleh, ha, bagi yang lain kepado Allah. Nazar kepado yang lain pado Allah. Mitok tulung kepado yang lain pado Allah. Isti'azah ore panggil. Yang kelimo sihir. Deh. Ha, tu. Syirik kecil sakni tu iaitu, ha, seperti riak, riya, nifak, munafik, panggil syirik kecil semuo tu. Ha, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum." Sesungguhnyo perkaro yang paling aku takut di atah kamu, asy-syirkul asghar. Syirik kecik. Qalu wa masy-syirkul asghar? Apo syirik kecik, ya Rasulullah? Qala ar-riya. Deh, buat gapo nok tunjuk ko ore. Yaqulullah yaumal qiyamah. Tuhe kato pado hari kiamat, "Iza jazan nasa bi a'malihim." Apabilo Tuhe balah amale-amale manusio, "Izhabu," Tuhe kato, "Gilah, ilal ladzina kuntum turaun." Gilah kepado ore hok kamu duk tunjuk kepado mereko, "Fanzuru hal tajidu indahum jazaan." Mako kito tengok situ ado pahalo ke dok. Panggil syirkul asghar, itu riak dan sebagainyo. Nah, ha, ado syirkul akbar. Nah, syirik doso besar ni Tuhe tak apung. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nah, ha, sayo alhamdulillah sayo ado kitab sayo kare. Nah, buke kare sangat, kito tulih ni kitab sayo. Nah, sayo tulih lamo nah ni tengoh duk baiki lagi lah. Nah, dale 800 muko lebih. Deh. Ha, ni kitab dah akidah Islam. Deh. Ha, sayo terjemoh lah, ambik pado kitab tu, ambik pado kitab ni. Dah, ado semuo. Kito tengok bab syirik, bab gapo kito bawok lah lebih kurengnyo kan ado ore tanyo hal tu hal ni gak. Deh. Ha, kitab akidah Islam, iman, hakikatnya dan pembatalannya. Deh, baru cetok 1000 nuskhoh yo. Deh, tak ado duk jua sangat dok kali lah, ado ore duk nok sayo wak ngaja sikit-sikit gitu. Deh. Ha, itulah lebih kure. Tapi adolah hal syirik, hal gapo semuo ado. Semuo adolah. Kerano 800 muko ni banyok. Dak, huruf tu kecik-kecik. Deh, kerano kito nok buat banyok jilid, takut tak ado duit nok cetok. Ko maso tu. Ha. Assalamualaikum Ustaz, semoga sihat semuo. Assalamualaikum, จะถามว่าหนี้ของสามีภรรยา Dah jadi batuk. Hute suami ni adakah isteri keno baya? Dak, hute suami ni keno baya ke dak? Dio suami ni apabilo mati, bismillah. Apabilo suami mati, iyo keno, ore panggil, iyo keno ambik daripado harto dio. Ambik harto suami hak ni lah. Pah isteri keno baya dak? Yo, ore panggil tak dok wajib di atah isteri. Kerano isteri sakni tu, yo wajib di atah harto dio. Keno cabut pado harto dio sakni tu. Kerano hute buke hute isteri, baik. Kalu hute isteri, isteri keno baya. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Jadi hak ore lain, sayo moh dio dok berhute, ke mano isteri keno baya? Yo suku-suku. Dah wajib di atah suami keno baya. Bilo suami mati, mako keno ambik duit suami sakni. Cumo ore panggil, bilo kito jadi bini ore kak, tok laki tok baya, ore mari mitok ju bini kalu duk sekali kak. Neh, kalu mati kak, ore mari mitok ju kito kak, mugo kak harto-harto tu duk ju kito. Neh. Ha, yo gitu yo lah, pah tu kito ni pun keno biso baya lah. Neh, mugo kak tok laki kito kak, neh, jang baya wak lah no. Ha, nok cari duit baya gapo semuo lah, cabut pado harto dio sakni tu. Kalu kiro kato nok baya ke dak, wajib dak? Wajib kerano buke dio bergetah. Neh. Ha, bahke suami tu pun dio lah wajib keno saro isteri gapo semuo ke, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Keno saro bini, bini keno duk bayar hutang dio pulok kok mano. Deh. Ha, itulah, wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz, semoga Ustaz sehat wal afiat, insya-Allah. ค่าจ้างหรือเงินอะไรก็ตาม เราจะให้ในมัสยิดได้ไหม มีบอกให้ไม่ได้ ต้องให้นอกมัสยิด Hok tok lehnyo iaitu kito nok jua beli dale masjid tok leh. Deh. Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi katsira. Masjid sini tempat sebut namo Tuhan. Sebab tu jua beli ni haram. Soh tapi haram ke panggil. Lepas tu kito nok wi duit demo. Deh. Ai, duit bayar hutang demo. Deh, dale sejik. Molek ke dok? Ha, adokoh kito keno bui luar? Kalu kiro dio tu pese uqud lah. Kalu kiro tu pese akad belako supo ngan jua beli lebih kure. Deh. Ha, nanti sayo nok tengok hukum sekali lagi, tapi molek wi luar lah kalu kiro dok wi pado masjid deh. Ha. Kerano yo peseng, ha, nok tahu kato hukum tu haram ke dok, buleh ke dok, nanti sayo nok tengok semula. Sukri, Weh Hamak, sayo tak tahu ni, tak ingat. Dah tak dok baco, tak terbaco lagi. Ha, peseng. Kalu jua beli tu kito ingat lah. Nok sedekoh tak apo. Dah sedekoh tak apo. Kito sedekoh tak apo, kito khairat, dermo, gapo semuo tak apo. Nah, cumo kok nok bayar go ngupoh, ore panggil ngupoh. Go ngupoh ni buleh ke dok? Ha, nanti nok tengok lah. Kito tak tahu malah nah. Ana la adri, kito tak tahu. Nok gamuk malah nok gamuk panggil. Wallahu a'lam. Adokoh buleh kito baco doa-doa selepah solat? Selepah solat ketiko sujud seperti Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik dan doa-doa lain. Nah. Adokoh buleh kito baco doa-doa selepah solat ketiko sujud? Sujud gapo tu? Deh. Ha, tu. Ado lah demo dok sujud lepah semaye pulok, tak ado ke dok sujud. Atau setengoh ulamo tidak dimasyru'. Wallahu a'lam. Tapi nok royak kato dale sujud saat ni tu buleh kito nok berdoa apo sahajo pun. Dah itu tempat mustajab. Tapi yang warid dale doa iaitu kito baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih dan kito buleh berdoa. Nah, berdoa saat ni kito nok baco Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, tolonglah aku di atas ingat pada Engkau, sebut Engkau, syukur pada Engkau dan ibadat pada Engkau. Deh, molek lah tu tu. Deh. Doa-doa lain pun buleh. สลามครับ ผมอยากทราบว่าพวกวะฮาบี ยึดกับมัซฮับอะไรกันแน่ เพราะเห็นการกระทำของพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในมัซฮับสี่ Banyak ulama yang mengatakan bahawa ulama-ulama Mesir dah sebut bahawa mereka tidak bermazhab. Mereka tidak ada mazhab. Deh. Ha, tu hok kato dio mazhab dio, dio kato tu hadis Quran, itu saja. Deh. Ha, banyak kenyo lah tu. Tidak ada mazhab lah balik kenyo. Tak ado mazhab Syafi'i, tak ado mazhab tu mazhab ni lah. Deh. Ha, duk mengaku tu mengaku saja ya. Balik ke tak ado mazhab. Tidak bermazhab. Apo sayo duk dengar pado ulama-ulama Mesir dan lain-lain lah. Duk berkato mereko ni secaro tahqiq, secaro ngaku saja, tapi secaro menyelidiknyo buke mazhab. Deh, kalu-kalu pun mazhab, hok buleh jadi mazhab, mazhab Ibnu Taimiyah. Deh, banyak dio guno fiqh gapo semuo Ibnu Taimiyah. Deh, dan hadis dio saat ni nyo, banyak dio guno hadis ditasahih oleh Al-Albani. Dan dale bab-bab hukum-hukum lah ni nyo, dio tak pakai dulu, dio pakai banyak pakai kepado Syekh bin Baz, deh, Ibnu Uthaymin, Fauzan, Syekh Fauzan dan sebagainyo. Ulama-ulama Saudi lah. Itulah saja. Wallahu a'lam. Huraikan doa Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, ya Allah, Engkau Tuhanku, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan melainkan Engkau, khalaqtani, Akau jadike aku wa ana abduka, aku ni hambo akau, wa ana ala ahdika, dan aku di atah janji akau ya Allah, wa wa'dika mastata'tu, dan apo hok aku mampu ya Allah. Abu'u laka bi nafs, apo ni, abu'u laka bi dzanbi. Aku kembali kepado akau, menajak kepado akau denge doso aku ya Allah. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mako tidok apun doso melainke akau ya Allah. Deh. Wa abu'u laka bi, ketika abu', Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, mako tidok apun doso melainke akau ya Allah. Tu Sayyidul Istighfar dio panggil. Dale surat doa ni, Sayyidul Istighfar ni ado ke dok? Dale surat doa Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Surat doa sayo buat ni, sayo hipun lah. Ha, sapo nok buleh inbox lah ado. Dio doa ni tu dale wirid latif ni ado. Deh. Jadi, cubo kito nok tengok. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ya Allah, Engkau Tuhe aku, tidok ado Tuhe melainke Engkau. Muko 211. Dale doa Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Deh, sapo nok tu buleh inbox mari deh. Wa ana abduka, aku ni hambo Engkau, wa ana ala ahdika. Aku di atah janji Engkau ya Allah, wa wa'dika mastata'tu. Apo hok aku mampu lah, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aku jauh denge Engkau pado kejahate bare aku buat. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Aku kembali pado Engkau ya Allah denge nikmat Engkau di atah aku. Deh. Wa abu'u bi dzanbi. Dan aku menajak kepado Engkau denge doso aku ya Allah. Nah. Faghfir li, mako apunkelah. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mako sungguh tidok apun doso melainke Engkau ya Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, alaika tawakkaltu anta rabbul arsyil azim. Deh, ni hok lain pulo lah, saat ni tu. Panggil Sayyidul Istighfar. Buleh tengok muko 211 deh. Deh, duduk dale Wirdul Latif. Wirdul Latif ni, Wirdul Latif bagi Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Deh, baco waktu pagi pete molek. Muko 200 ni. Sayo dok tengok lah, Allah, tak dok wirid. Deh. Yang lengkap ore panggil. Lengkap ni maknonyo semuo apo hok Nabi dok baco saat itu, banyok dio bubuh lah ni. Deh. Wirdul Latif, kalu baco ulamo-ulamo Yaman ni banyok bawok. Deh. Ha, kerano puok Ba'lawi ore panggil deh. Iaitu Haddad semuo lah. Ha, molek baco doa ni. Sayo baco sekali sehari. Deh. Ha, molek duo kali sehari pagi pete. Deh. Ha, molek. Kito wi ingat tu molek. Jadi ado azkar. Kito ni ado baco Quran, kito baco zikir ati. Yo gitu. Tu kaedah dio. สลาม เราอยู่หอเดียวกันกับคนไทยพุทธ เราอาบน้ำถังเดียวกันกับคนไทยพุทธได้ไหม เราต้องล้างถังน้ำทุกครั้งหลังจากเขาอาบน้ำ Deh. Ha, kito duk sebilik ngaji gak sekali nge ore buke Isle. Pah tu pulok kito nok mani, nok gapo, mani le timbo, le gapo semuo saat ni. Ha, molek lah tu. Deh, kito cuwoh dulu lah dio, takut yo saat ni yo tak cumak ke deh. Yo tak dok hukum hare lah. Namo masuk air kecing, air gapo semuo. Deh. Ha, tu. Kito yo tak dok hare lah dio ni, yo buleh wak belako. Ha, molek lah tu. Dok. Ha lah, tu lah. Tapi kalu tak dok kok mano, tak dok gapo. Cumo kito takut kato, deh. Ha, takut do, yo tak leh agak mano. Kito ore cumak ni. Ha, gitulah. Cuwoh yo timbo ni tu. Pah tu buh air lain. Basuh-basuh sikit. Deh, takut yo saat ni lah cuek air liur, cuek gapo mace-mace, cema. Apokah hukum pege tange ketiko akak nikoh, adokoh buleh tidok pege tange ketiko akad nikoh oleh kerano penyakit sekarang? Yo, buleh. Hok wajibnyo akad tu yo. Akad nikoh ni ado limo rukun semuo ke. Pertamonyo iaitu keno ado wali. Wali jugo akad. Ha, tu, lepah tu pulo keno ado bakal suami isteri. Rukun yang keduo, ketigo. Yang keempat, duo ore saksi. Yang kelimo, sighoh. Sighoh akad tu wajib keno ado ke. Aku nikohkan akan dikau dan kahwinkan akan dikau akan siapo, dengan mas kahwin sebanyok berapo. Tak dok keno pege, akad mulut sajo tu hok wajibnyo. Deh. Ha, ijab kabul tu hok wajib. Tenge pange ni tak dok keno pege. Sayo lagi nikoh ore Mesir ni, sayo tak pege jugo. Deh, takut ke ado Covid kok. Ha, gitulah. Selamat pagi Babo, supayo Babo sihat walafiat, insya-Allah. ผมขอให้บาบอพูดด้วยความชัดเจนเรื่องการละหมาดวันศุกร์ที่ต้องหยุดเป็นเวลานาน ในยุค โควิด 19 ยอมรับสับสนมาก บางทัศนะฮุก่มหนักๆ บางทัศนะบอกไม่ทำก็ได้ เราไร้ความรู้จะใช้ตาม Deh. Deh. Hok ning ni ore panggil hal semaye Jumaat saat ni tu, kito tak dok sakut paut nge kito doh. Kerano perintoh daripado ore yang berkuaso dan pihok apo ni, rukun Islam pun telah fatwa bahawa kerana takut kluster, maka itu darurah. Buleh kito tinggal. Cumo kok ore panggil dale hukum fiqah ado buleh tinggal kerano takut penyakit dan sebagainyo. Ado. Cumo kok ore panggil hawa lamo berdoa ni ore raso dak sedak. Bilo tak sedak ni kito duk mitok jugo, duk royak lah kepado ore-ore berkenae saat ni tu supayo mereko cari jale wi buleh buat Jumaat 12 ore dulu, deh, paling kure. Dan pah suruh buat kuarantin lah supayo nge tepak yang tak dok penyakit langsung deh. Ambik mak takang dan sebagainyo. Tapi yo bendo-bendo gini setakat ni tak dok sabut teh lagi. Kito pun wak lah mano. Dah itulah sahajolah. Nok wak ชัดเจน sangat pun, dah hukum saat ni tu, yo ชัดเจน dah hukum saat ni tu. Deh. Ha, kalu tak dok uzur pun sekaro, doso besar minal kabair. Ore tinggal semaye, man tarakas salah amdan faqad kafar. Sapo hok tinggal semaye ke, dale keadae dio saat ni tu sengajo, mako telah kufur nikmat Allah. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salah min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Nah, bilo sebut hari Jumaat, keno gi semaye Jumaat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man taraka salasa jumu'ah faqad taba'allahu ala qalbih." Sapo tinggal tigo hari Jumaat tu, terih hati dio. Mako berat benar lah. Ha, tapi kerano ado penyakit, kerano ado darurah, terpakso, takut kluster, takut gapo, mako pado ketiko tu, masuklah darurah, itu sahajo. Nah, hok kato ado darurah, mako tak semaye. Nah, semaye Zuhur di rumoh. Lepah tu, nah, kalu demo kato tak dok darurah, wajib keno gi semaye. Tak kato je lah. Nah, ha, tu. ช่างตัดผมแล้วมีคนมาให้ตัดผมทรงแปลกๆ ช่างเขานั้นจะบาปไหมคะ Ore guting rambut. Apo hukum guting rambut saat ni tu? Guting qozak tu hukum haram. Qozak ni iaitu hok cukur, cukur tepi tu ado letah. Dah plek-plek. Buat ลวดลาย, buat gapo semuo itu haram. Mako bilo haram, kito ore guting, guting bendo hok haram, mako haram jugolah. Nah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Tak buleh kito nok tulung di atah bendo hok doso ke. Qozak ni hukum haram. Qozak ni wak cula-cula, lepah tu wak sebeloh. Guting rendoh, guting apo ni tak apo. Nah, ha, kerak, samo banjir dan sebagainyo tak apo. Assalamualaikum, Aba เพิ่งเปิด Face ya. Apa hukum kalau kita kata kepada bakal isteri bahawa kamu muka seperti adikku, adakah jatuh zihar? Deh. Bakal. Bakal saat ni maknonyo yo tak dok nikoh lagi, tak jadi. Deh. Ha, kito kato dio sebelum kito nikoh dak jadi. Sebab Tuhe sebut, "Walladzina yudhahiruna min nisaihim." Ore-ore hok yang ziharkan bini dio. Thumma ya'uduna lima qalu, lepah tu dio nok rojok kelik. Nok kembali, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, dzalikum tu'adzuna bih, wallahu bima ta'maluna khabir. Tuhe royak siap doh kato bini mung. Hok tu tak dok jadi bini mung lagi. Jadi bakal isteri mung. Mako tak dok apo lagi. Nanti jadi bini kito, kato siap doh. Jadi zihar. Bilo jadi zihar, keno merdeko ke hambo. Faman lam yajid fasiyamu syahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa. Kalu takdok, apo ni, takdok merdeko ke hambo, keno poso 2 bule berturut-turut. Faman lam yastati' fa it'amu sittina miskina. Dzalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirina adzabun alim. Jadi ore yang nah, iaitu kalu tak kuaso mako bayar 60 cupok. Itulah sajo. Kerano secupok sehari poso ke? Itu sajo. Jadi zihar lah. Salam babo, ผมขอ บาโบพูดด้วยความชัดเจน doh tara sakni tu. Deh. Ado demo duk wak setengoh-setengoh tu, demo duk wak 12 ore tu, seroh demo yo. Yo kito keno kecek panggil. Deh. Yo buke masalah hukum sangat ni, hukum hok letah ni, nok hukum sini buleh, sini tak leh, yo payoh. Kito dale พื้นที่ sakni lah keno kecek denge อสม. Kecek ore berkenae kato nok wak 12, wak gapo tu kecek yo. Fok-fok kito belako. Deh, insya-Allah. ผม บางพื้นที่เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านด้วยคำพูดของแนวทางจากผู้รู้ Deh, ado setengoh sakni tu, duk kato gitu gini gapo semuo ye, hok gini. Deh, kalu kito nok buat, kito raso lamo dakwah doh. Kalu kito tokse buat, mako tanggungjawab buke kito. Tuhe tak ake tanyo kito. Tuhe ake tanyo ore hok mengatoke, ore hok yang menghukum ke kato tak keno semaye tu. Tuhe tanyo demo tu. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Deh. Al-hakim, hakim tu ditanyoke dio. Nah, pemerintah. Dan kito ni, kito takdok kuaso, mereko tokse, kerano takut ado sebab lah panggilnyo. Mako tak apo pado ketiko tu. Lepah tu pulok, kalu hok demo nok buat hok ni tu keno gi kecek denge อสม., kecek denge ore tepak อนามัย gapo semuo tu, wak มาตรการ apo lebih kure. Kecek banyok kali, wak sepehe molek. Jange gi kecek tak tu. Kalu kecek wak kiro tu kito ni lamo demo Isle, kito Isle. Wak sedak-sedak doh weh, nok wak 12 ore dulu. Deh. Kaum kodeng nok wi hidup dulu bunyi sikit-sikit deh. Lani tu yo banyok ke tepak-tepak ni yo takdok duk pado apo kali lani. Kalu sikit-sikit lah. Ustaz, hukum ustaz Ustaz mu hukum เป็นข้าวยำ ku anu. อัสสลามุอะลัยกุม ครับ บาโบ อยากทราบว่าถ้าเราจะละหมาดอยู่อย่าง ผ้าสะโรงที่เราละหมาดนั้นมันหลวมแล้ว ผ้านั้นหลุดไปอยู่ที่เท้าขณะเราละหมาด เราต้องละหมาดใหม่ Kito paka kain, deh, kain sarung sakni tu, lepah tu ketiko kito duk semaye, telucuk turun bawoh. Adokoh kito keno semaye semula? Ni keno ingat, di antaro syarat nok soh semaye keno satrul aurah. Keno tudung aurah. Bilo kito telucuk turun, terbuko aurah, mako pado ketiko tu batal semaye kito, kito keno semaye semula. Melainke dio terbuko, terbuko kito katuk selalu, mako hok tu tak apo. Kalu lamo tak buleh. Itulah sajo. Semaye Jumaat lape ore soh ke dok? 12 ore deh, paling kure 12 ore. Kaum kodeng. ขอเสนอบาโบ gapo การงดละหมาดจุมอะห์น่าจะต้องทบทวนใหม่ เพราะถ้าจะให้โควิดหมดคงลำบาก Yo, sayo setuju hok ni. Mak Zaki, sayo setuju. Dan Majlis Agamo Islam di Jala telah panggil doh. Kito panggil fok bomo, ศค, apo, ศูนย์โควิด semuo hok ni tu, mari kecek doh. Suruh buat. Doh suruh wi โอกาส lah, wak caro lebih kure lah untuk nok wi buko jale sikit lah. Duk bek ni fok kito ore Isle tak leh. Doh kito setuju lah. Doh, tapi setakat ni belum lagi. Belum wak tubik pekaro lagi. Situ. Duk mitok cekak doh. Doh, ado setengoh demo duk wak sendiri doh. Doh, setengoh-setengoh tepak ake duk wak, tapi tak banyok lah, demo duk wak 12 ore gapo semuo. Doh, itulah sajo 12-13 ore gitulah. Doh, kerano jemaoh hok fok sekadar jemaoh tu nok wi hidup, hok lain ni kiro makzur gitu je lah. Kito pun duk suruh ทบทวน cekak doh. Doh, fok kito keno pakat kecek. Pakat kecek deh, kerano Covid ni tak habih doh, tahun ni tak habih serak. Nak habih lagu mano sehari 200, 200. Deh, jala kat 199, 200. Deh, tani pulok ratuh-ratuh, naro ratuh-ratuh, nung kulek tah nung 400-500 sehari, nak gi habih lah mano. Tak habih doh Covid ni. Deh, pakat akhir sekali ore buko yo, buko jong itu tauhid itu. Deh, akhir sekali kok. Hok sakit-sakit, hok mati-mati, deme-deme, jadi gitu deh akhir sekali. Nak duk lah ni, lah mano, lamo-lamo doh. Lah itu yo tera pocok dulu, pocok, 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 pocok. Deh, pakat pocok berderek. Ha, pocok vaksin dulu. Ha, tu pun satu tanggo lah. Tu pun vaksin doh, tu pun keno lagi kade-kade. Lekak lagi jugo. Hok tak lekak duk rumoh. Ha, PC, amin ya, terima kasih. Assalamualaikum. Baco Talqin muko 90 barih 8 dan muko 92 barih 8, ya, insya-Allah. Deh, Talqin. So, duo, tigo, empat, limo, ne, tujuh, lape. Deh, muko 90 ni barih 8, ya, ya tu kito buh lah. Kalu ore mati, ya Abdullah. Kalu jate kok bin. Kalu tino kok, deh, Faridah binti gapo misal lah. Yarhamukallah. Deh, tapi hok ni, kalu hok tino kok yarhamkillah. Baco gitulah. Zahabat ankad dunya wa zinatuha. Tapi kito wak talqin ni wak hok siap doh, hok tino jate. Ni hok jate, hok tino lek belake. Deh, ni hok jate hok ni ni. Nah, yarhamkallah, zahabat anka ad-dunya wa zinatuha wa sirtal an fi barzakhin min barazikhil akhirah, fala tansa al-ahda alladhi faraqtana alaihi fi darid dunya wa qadimta bihi ila daril akhirah, wa huwa syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik wa bi amthalik min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala yuz'ijak wa la yur'ibak. Deh, baco gitulah tu talqin. Deh. Lepah tu muko 92 sak ni tu. Barih kelape, duo, tigo, empat, limo, ne, tujuh, lape. Deh. Barih kelape sak ni tu, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa'lam annal mauta haqqun wa anna nuzulal qabri haqqun wa anna su'ala munkarin wa nakir haqqun wa annal ba'tha haqqun wa annal hisaba haqqun wa annal mizana haqqun wa annas sirata haqqun wa annan nara haqqun. Deh, ni surat talqin pun ado jugo deh, dale Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Deh, kalu sapo nok tu buleh inbox mari deh, insya-Allah. Ha, itulah sahaja. Bab hukum onani, gapo tu haram ke dok, bab ado ore cakap kato hare, ado cakap kato makruh, gapo eh? Onani, gapo eh? Tak pehe, Ustaz. Mohon maaf, asal sayo tak pehe. Onani tu gapo? Onani. Onani. Tak pehe sayo ni. Mohon maaf deh. Tak tulis semula. สลาม บาบาราออม น้ำละหมาดก่อนอาบน้ำวาญิบ และน้ำละหมาดนั้นใช้ได้ไหม ถ้าเราจะใช้ในการละหมาด Kito sebelum pado caro mandi wajib ni, iaitu pertamo kito keno ambik air sapa tepak-tepak payoh sapa air. Supo kok le telingo, sekomo hidung, kok mato-mato, rambuk-rambuk, kok pusak, kok lutuk, kok dubur, kok kubul, kok celoh-celoh jari gapo semuo. Sudoh tu siap, mako sunat kito berwuduk. Wuduk gapo semuo, supo wuduk ni. Sudoh wuduk ni tu kito jeruh atah palo niat. Aku mandi kerano aku niat fardu mandi. Mandi. Kemudian kito mandi sebeloh kiri, beloh kane dulu, jeruh beloh kane. Jeruh beloh kiri pulok, jeruh atah, sudoh. Mako buleh kito pakai wuduk tu selalu doh. Deh. Tak ado masalah nok gi semaye, nok gi gapo. Kalu kito tak dok nok ambik air semaye, kito mandi wajib lalu. Mandi wajib lalu, niat. Mandi wajib gapo siap, aku akad hadah akbar. Mandi siap sudoh. Mako buleh kito gi semaye lalu doh. Doh cuci doh. Doh tak dok ambik wuduk sekalipun. Tapi jange dok pege kubul dubur lah. Jange dok pege lah. Zakar kemalue gapo semuo tu. Lepah doh mandi sak ni. Sebab ado Nabi sebut, "Amma ana fa ahthi alaihi thalatha hathayat fa idza ana qad tahurtu." Nabi jeruh tigo kali, Nabi kato, mako tibo-tibo Nabi cuci. Makno tahur, makno doh cuci doh lah daripado hadas akbar. Mako pado ketiko tu buleh gi semaye. Ha, tu takdok keno ambik wuduk pun. Ore mandi wajib ni. Doh, ambik wuduk tu sunat. Kalu ambik wuduk sebelum pun tak apo. Kalu ambik wuduk, kalu dio dok pege kok tu kok ni tak leh lah. Dio panggil dio batal lah. Ha, tu dio buke batal mandi dok, batal akad hadas asghar dio sak ni. Maknonyo dio, doh, lepah dio mandi sak ni tu. Doh, ha, dio keno ambik wuduk semulo pulok lah. อยากให้บาบอแปลความหมายดู หน้า 51 Deh, 130, 51. Ya, doa pada 139 deh. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Ya Allah, aku minta jauh dengan Engkau pada ilmu yang tidak manfaat. وعمل لا يرفع, dan amal hok tidak, وعمل لا يرفع, dan amal yang tidak diangkat. وقلب لا يخشع, dan hati tidak khusyuk. وقول لا يسمع, dan kata-kata yang tidak didengar. Ha, tu makna lah tu dah. Hok yang 140, اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Ya Allah, sesungguhnya aku minta jauh dengan Engkau daripada al-hammi, dukacita, wal hazan, deh. Dan dukacita, serabut. Hammi tu makna serabut, dukacita. Wal ajzi, lemoh. Tak leh buat kerja, tak leh buat gapo. Wal kasal, malah. Wal bukhli. Deh, ajzi tu lemoh pada amal ibadat sebagainya. Wal kasal, malah. Wal bukhli, dan bakhil. Wal jubni, nakut. Wa dala'id daini, dan banyak hute. Wa ghalabatir rijal, dan ore wak nyanyo kito, ore hok biaso baik kain dan semuo tu lah. Ha, tu makna lah tu. Dah Sahih Bukhari. Doa ni deh. Lepah tu, ha, dio kato oni tu main sendiri zakar. Deh, iaitu mengeluarkan air mani sendiri. Oh. Deh, ha, pehe dah deh. Iaitu merancap ore panggil. Deh, atau mengeluar air mani sendiri. Hok ni hukumnyo iaitu doso besar deh. Deh, sebab Tuhe sebut, فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Maka ore duk cari selain dari, sebab ore berime Tuhe sebut, والذين هم لفروجهم حافظون. Ore hok jago farak dio tak buat. Deh, melainkan illa, nah, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Maka mereka buat untuk isteri mereka saja, ya. Atau hamba-hamba. Tuhe sebut, فمن ابتغى وراء ذلك, maka sapa gi duk buat hok lain pada tu, dengan isteri, dengan apa semua ni tu, فأولئك هم العادون, maka mereka itu ore berdosa. Ore yang langgar perintah Allah. Sebab tu tak buleh deh, ha, nak main sendiri, deh, nak mengeluarkan air mani sendiri, merancap, ore panggil dia, maka hukumnyo hare. การละหมาด istikharah ละกี่วัน หรือต้องละหมาดทุกวัน บาบอช่วยอธิบาย Lamad istikharah sak ni tu tengok dale muko surat doa ni ado semaye istikharah ni, iaitu muko 120 ni deh. 120 ni deh, iaitu niat dio يصلي سنة الاستخارة ركعتين لله تعالى. Semaye sunat istikharah duo rakaat kerana Allah. Baca kulliya, Fatihah kulliya, Fatihah qul huwallah lah. Maka ado doa dio dale ni. Sekali tak apo, terserah lah. Sekali, duo kali, terserah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري. Ya, kito semaye istikharah ni, iaitu nok wi Tuhe mudoh ore panggil. Tok semesti keno mipi ngiga dok. Kalu ore tu, bendo tu molek untuk kito, maka Tuhe takdir untuk kito lah. Buleh jadi hok kito lah, setaro tu je lah. Ha. Tu panggil doa maye istikharah. Wak sekali, duo kali, banyok kali, ko molek. ฟัตวาแปลว่าอะไร Fatwa ni iaitu hukum lah. Apo kito duk royak fatwa ulamo tu, ulamo tu fatwa. Fatwa ni wi hukum lah. Deh. Ha, mereko fatwa ni maknonyo mereko hukum kan. Hukum kato, hukum lah tu lah tu. มีคนยืมเงินเราครบ 1 ปีแล้ว การจ่ายซะกาตต้องทำแบบไหน Deh. Ha, zakak sakni tu wajib keno keluar zakak. Bilo demo bete duit kito tu tok paya. Tapi wajib keluar, tapi tok keno keluar lagi. Sehinggo dio bayar duit kito kelik barulah kito keno keluar. Deh, lagi dio takdok bayar duit kito kelik, tok keno tubik lagi. Ha, tapi jange deh cukup 40 tahun, 40 tahun habih langsung. Deh. Ha, sebab tu keno tulah. Ha, tu zakak wajib keno keluar lah. Apabilo sapa haul, sapa nisab, sapa haul, sapa setahun, nisab tu samo banyok deh denge hargo mah 5 kok 6 deh. สลาม ดูเฟซและเกมโทรศัพท์ในมัสยิดหุกุมแบบไหน Tengok game dale masjid. Dale masjid sakni tu tok leh, dale masjid sakni tu. Kalu masjid ni buke tepak main game. Tepak ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Tepak bersih hati. Masjid. Dan Tuhe sebut, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Dale masjid sakni keno wak bendo baik-baik. Deh, lepah tu kito duk main Facebook lah. Main Facebook sakni tu, deh, tok molek cerak doh lah. Duk main tengok tok tu, kalu tengok dengar ceramoh, denge ngajar, denge gapo, takdok masalah lah tu. Deh. ขอดุอาก่อนสลามได้ไหม Yo buleh. Sebelum sale tu, sebelum sale semaye tu, ado doa, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك، واغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Azkar Nabawi muko berapo dale doa babo? Azkar Nabawi, azkar deh. Azkar Nabi ni, azkar ni yo, azkar Ratib, Haddad semuo tu ado pun azkar Nawawi, Ime Nawawi tu ado lah. Ha, kalu hok Azkar An-Nawawi deh. Hizbun Nawawi tu ado lah 176. بسم الله، الله أكبر، أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى أصحابي. Baco pagi-pagi doh tu doh. Muko 176. Baco pagi-pagi molek. สลามครับ ถ้าว่ามีเพศสัมพันธ์ทุกคืนจะได้ไหม จะทำให้ร่างกายอ่อนแอไหม Setubuh denge isteri setiap male, bendo halal, takdok masalah gapo. Tuhe sebut, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Mereka itu pakaie kamu, kamu pakaie mereka. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Buleh mu nok wak, takdok masalah gapo tu. Neh, wak lah rajin gak. Ha. ความสุข sokmo panggil. Tak apolah. Darurah buleh mako sapa bilo? Deh. Ha, hok ni ore panggil sebab kito duk usaho lah, keno pakai usaho itulah. บาบอครับ ทำไมสำนักจุฬาไม่ออกกฎล่ะครับ ว่าให้หมู่บ้านที่ไม่มีโรคและให้มีมาตรการ เพื่อที่เราจะได้ละหมาดครับ Sayo pun tok tahu jugo ni. Puok-puok kito lah keno pakat mitok, keno pakat soro lah doh. Pakat soro mitok พิจารณา kan nok tunggu sapa bilo. Sayo napok, sayo setuju. Deh. Meme lah puok-puok kito keno pakat lah. Pakat wi demo sakni tu pakat pikir semulo deh. Ha, pakat ulang kaji semulo. Buleh jadi demo pun duk pikir doh tapi takdok tubik lagi. Yo keno lah tu sungguh. Kerano kalu sapa bilo? Penyakit doh habih. บาบอ ซื้อของออนไลน์ราคาถูกทองได้ไหม ราคาออนไลน์ ราคาถูก Tok pehe tu gapo maksud. Maso mandi wajib deh, keno duduk tinggung dok dan gosok dubur dan duduk tinggung. Tok keno duduk tinggung, yang penting sapa air. Sapa air dale dubur kubur sakni. Keno gosok. Sekat yang nyetok tu tubik lube, sekat mano mako keno sapa sekat tu. Deh, ha, dubur dan kubur, serupo tu. จ่ายซะกาต กรณีมีคนยืมเงินครบ 1 ปี ต้องทำแบบไหน Deh. Tok keno keluar lagi sehinggo yo bayar duit kito dulu. Baru kito tok kiro. Bilo bayar, kalu 2 tahun, bayar 2 tahun. Kalu 3 tahun, 3 tahun. 3 tahun sakni tu 2.5 deh. Mari หาร 40, bagi 40. Deh. เราปลูก สามีให้ละหมาด แต่สามีไม่ละหมาดจนหมดวักตูและเราจะบาปไหม Kito gerok doh tok laki, tok laki tok bangun semaye, mako tok berdoso doh kito, kerano kito doh gerok doh dio. สมมุติเรากู้เงิน 200,000 พอถึงปี เราต้องจ่ายซะกาตไหม Kito ku duit 200,000 sapa 2 tahun, kito keno bayar zakat ko dok? Deh. Kito ku duit. Doh. Ha, sapa 2 tahun, kito keno bayar ko dok? Deh. Ku duit, bek mano eh? Ha, kito ku duit. Kito berete duit demo deh. Doh. Ha, kito berete duit demo. Hok ni duit ni kalu dok milik ju kito cukup 2 tahun, dok cukup, keno bayar. Duit dok cukup kito. Deh. บาบอ เรากล่าว อัลฮัมดุลิลลาห์ โดยไม่ตั้งใจในห้องส้วม ฮุกุมว่ายังไง Deh. Ha, doh kito takdok sengajo tok apo. Hok sengajo sakni tu makruh. Deh, baco kato alhamdulillah dale jambe. Cumo hok maksud ni nanti sayo nok tengok sekali lagi deh. Ha, peseng kito ku sakni, kito berete duit kito. Tapi hok sayo dok ingatnyo, bilo kito berete duit sakni tu, dok ju kito duit tu. Kito ku ธนาคาร misal, doh 2 juto misal. Dok sapa setahun, takdok guno apo sekaro, mako wajib kito keno keluar 25,000. Deh. Ha, itulah sajo. Nanti sayo nok tengok sekali lagi. Insya-Allah. Ha, Anas Wehayi deh. Apo ni? Muhammad Song deh. Terimo kasih semuo yang masuk deh. Ya, banyok lah ni deh. Ha, terimo kasih semuo yang masuk. Terimo kasih semuo. Insya-Allah. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.